Baengh orn japc zaanh hnyangx 6 hlaax 26 norm hnoi, gaengh japv se zeiz Bengh Sien hnoi. Janx nyei วันที่ 31 เดือน 6 เดือน 7 ปี 2024. Baengh orn hnoi, ih ndorm lauh haic mv gorngv waac, ih ndorm aengx cuotv daaih gorngv joux deix waac a'nziaauc bun mbuo domh nzoih pongx youv doic, mienh gox mienh, 60 gu'nguaaic maengx nyei mienh. Janx gorngv mbuox mbuo mienh gox mienh aeqv, zuqc รักษาสุขภาพ. Liuz aeqv, mbuo Janx gorngv luom hnangv naaic, mbuo zorqv daaih nongc รักษา naaic hnangv haaix nor รักษา nor ziouc hnamv mv cuotv gorngv, hnamv mv cuotv zoux. Maaih mienh yaac se gec ga'naaiv nyanc. Yie hnamv daaih aqv, mbuo mienh nyei jauv naaiv daaih mv gaengh maaih haaix dauh ค้นคว้า taux naaiv. Lungh ndiev mienh camv maaih deix ค้นคว้า taux mv baac ninh mbuo mv gorngv bun doic muangx. Yie maaih mingh yie gorngv deix bun doic muangx oc. Mbuo da'yietv jiex mbuo mienh gox mienh naaic รักษาสุขภาพ naaic mbuo mv dungx hnamv camv. Liuz nor mbuo bueix njormh longx, wuov daaih nyei nyanc hnaangx yaac kuv. Mbuo รักษา hnangv nor daaih gauh horpc. Wuov daaih nyei da'yietv jiex mbuo oix zuqc nzepv mbuo nyei m'nqorngv famv, mbuo nyei hnyouv hnamv, mv bun hnamv jangv. Wuov daaih nyei mbuo bueix mueic daaih njormh. Kungx haiz mienh gorngv mienh gox mienh bueix mueic mv njormh, lungh muonz bueix ziangh muonz mv noic duqv njormh. Naaic mbuo se daaih wuov daaih nyei สุขภาพ mv แข็งแรง, zoux daaih maaih camv nyungc hoic mbuo. Da'yietv jiex mbuo mv dungx bun mbuo m'nqorngv famv taux mbuo nyei hnyouv hnamv naaic mingh saau laangz. Hnangv haaix nor m'nqorngv famv taux hnyouv hnamv naaic mingh saau. Mbuo lungh muonz nyanc liuz hnaangx nzaaux nzengc sin faaux coux mingh aqv. Mv bueix aqv, wuov mv njormh aqv, mbuo hnamv aqv. Hnamv jangx taux zinh ndaangc mbuo dorngh ninh nyei ziangh hoc, mingh saa lorh saa siux. Aav dangh yaac aengx mingh hnamv taux dongh wuov mbuo zoux lorz nyanc lorz hopv nyei jauv, zoux liangx zoux ndeic, mingh zoux siang-eix. Hnamv deix mv dorngx aengx mingh hnamv taux mbuo mingh zoux siang-eix. Mv dorngx aengx hnamv taux mbuo mingh bieqc ziou cuotv nquenc, mingh taux haaix, nziaauc taux haaix. Nor aengx hnamv taux m'buoqv, aengx jangx taux mbuo zinh ndaangc lorz nyanc lorz hopv yiem gemh hlang, mingh taux haaix diuh sorng-suiv, haaix diuh, haaix norm mbong, haaix norm mbaengx-jaa mbaengx-horngc mingh lorz nyanc lorz hopv. Jangx yietc muonz mv haih njormh, yietc zei jangx m'zing yietc zei nzang, bueix mv njormh bueix, bueix mv noic duqv njormh, sin mun aqv. Mbuo nyei wuov daaih nyei ประสาท naaic zoux gong camv, mbuo m'nqorngv famv zoux gong camv liuz nor mbuo bueix mv njormh aqv. Sin mun mbienv bung bueix yaac haiz mun, mbienv nor bung bueix yaac mun, yietc muonz njang mv njormh. Liuz naaic mbuo jiez sin daaih mongh mongh longx longx nyei, nyanc hnaangx yaac mv kuv, nyanc hnaangx kaqv supv nyei. O, mbuo sueih jienv njiec aqv. Hnamv camv daaih hnangv naaic mbuo nyei ประสาท zoux gong camv aqv, mbuo gox liuz ประสาท corc mv henv. Liuz nor mbuo ziouc benx baengc aqv. Jiez sin daaih njormh mv gaux naaic, daaih sox sox wuov mienh zungv buatc mbuo mv kuh yiem aqv. Naaic gaax mbuo haaix ndau mun fai mv suangx leic fai hnangv haaix nor aqv. Liuz nor mbuo daaih yietc hnoi suei deix, yietc hnoi suei deix, dangh mbuo hnamv camv daaih liuz ความดัน yaac faaux, nziaamv gaam yaac faaux, mbuo ziouc benx ประสาท aqv. Mbuo mienh ziouc jaic jienv njiec, ziouc suei jienv mingh aqv hnangv nor. Yie ziux hnangv yie hnamv daaih, yie buatc yie seix muangx nyei sin-sei naaic hnangv nor, yie gorngv bun doic muangx gaax, doix nyei fai mv doix. Liuz nor mbuo oix zuqc nzepv mbuo nyei deix wuov ndau nyei hnyouv hnamv, nzepv mbuo nyei m'nqorngv famv, mv bun zoux gong camv. Liuz nor mbuo lungh muonz naaic hnangv haaix nor zoux nor mbuo gorngv bueix mueic mv njormh mbuo mv dungx mingh hnamv naaic aqv. Mbuo daaih hnamv nduqc nduqc nyungc hnangv. Beiv hnangv meih bueix mv njormh liuz meih koi sou daaih mangc, mangc deix dangh meih, meih nyei hnyouv naaic zunv naaic meih mv mingh saau aqv. Meih nyei hnyouv naaic mv mingh saau liuz nor, meih mangc hitv deix dorn dangh nor mbuo m'zing Wuov ziouc oix m'njormh m'zing nyuiz aqv nor, mbuo zorqv guangc njiec liuz mbuo m'njormh, m'njormh longx nyei. Liuz nor mbuo ziouc duqv m'njormh nongx liuz lungh ndorm aqv, mbuo jiez sin daaih kuh yiem aqv. Wuov daaih nyei mangc mienh gorngv gouv fai zorqv โทรศัพท์ daaih botv daaih mangc mienh gorngv gouv doqc nzung fai zoux haaix nyungc nor, mbuo mangc jienv naaic liuz mbuo nyei hnyouv mv jangx mingh nzuqc maengx. Liuz nor mbuo nyei sin-sei kuh yiem, mbuo nyei hnyouv taux mbuo nyei m'nqorngv-famv aqv, mv zuqc zoux gong camv. Mangc dingc naaic liuz nor kuh yiem aqv. Gorngv mienh lunx mienh wuov deix, ninh mbuo jangx taux haaix, mangc taux haaix, ninh mbuo hnamv gorngv, ov, njang hnoi yie oix mingh haaix nor, liuz naaic ninh mbuo sin-sei gorqv mingh duqv. Gorngv, ov, njang hnoi oix nyanc haaix nyungc nor, ninh mbuo lorz daaih ninh mbuo sin-sei nyanc duqv. Hnangv nor naaic ninh zungv kaengx haeng nyei. Ninh mbuo hnyouv hnamv taux haaix duqv taux wuov naaic duqv nyei. Mbuo mienh gox mienh naaiv hnamv liuz nor, kungx hnamv guangc hnangv, hnamv gorqv daaih zoux mv duqv aqv, mingh mv duqv aqv. Hnamv oix nyanc gorqv nyanc mv duqv, hnamv oix mingh gorqv mingh mv duqv. Liuz nor mbuo oix zuqc mv dungx bun zoux gong camv, mbuo oix zuqc รักษา dongh ih zanc mbuo nyei hnyouv hnamv naaic bun ninh daaih yiem jienv wuov ndau fatv nyei zunv nyei wuov ndau, mbuo mv zuqc hnamv camv liuz nor gauh kuh yiem, maengc daaih gauh ndaauv. Naaiv mv deix naaiv yie gorngv deix hnangv naaiv hnangv oc. Yie bun doic muangx gorngv, doic muangx gorngv daaih ok nyei nor, deix dieh hnoi mbuo comment daaih yie daaih aengx gorngv deix oc. Yie gorngv mbuoqc naaiv hnangv.